Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, him le dam in kan rak um cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuiṭum cu social media intelligence asilole sokmin timi Salai Nung Lian Sum ih nganmi sirhsan in raldo rero lai ih social media ih capost ralrin ding thu kan run rel ding. Sokmin timi cu a kawh tawinak in si. Social media intelligence timi le open source intelligence timi kom a si. Sokmin timi hi an simfiang dan ahcun social media par ih Facebook tla si kei cu, cun Instagram, Telegram, Viber group, WhatsApp group, TikTok a zate ah cuvek ih mi capost mi rak lakhawm tahrat ih rak zoh dik ih cutawk ihsi thil pakhatkhat vung purh theinak mipi dinhmun siseh, zatlang dinhmun siseh, atu fang ih tualsung ih thil a cang reromi dinhmun thuk zet ih vung purh theinak kha a si. 2024 November ni 13 tuihsun ah kan Chin ram ih operation tumpi pahnih a fehpit rero laitu Chin Brotherhood CB khal in hitin thusuah an tuah. A vek vek in ka run siar lawk ding. Chin Brotherhood ih operation thawn pehpar in thusuah a ni, 2024 November ni 13. Chin Brotherhood in a fehpit rero laimi CB operation pahnih, Mindat le Falam operation cu 2024 November ni 9 ihsin kan thok ih SAC ralkap pawl ih tonak bupi pahnih cu operation in kan nam rero lai ih kap hnih do awknak a sosan zet lai a si. CB ih sawmnak ruangah kan alliance ṭuanpi pawl khal in tuah hin ralṭha zetin ral in dopi rero. Tu fang ih CB operation thu thawi pehparmi raldo thuthang le ralrel thu ah thuthang dik lo le fake thuthang pawl online ah a darh nasa ti kan hmu ih cuvek tuah lo hram dingah kan ngen aw a si. A dikmi thuthang famkim le nehnak thuhla pawl cu Chin Brotherhood in a tikcu te ah official in thusuah kan run tuah leh ding timi thu upatnak thawn kan lo theihter a si. Pehtlaihnak hmun, thuthang record le information pawl kom, chinbrotherhood@protonmail.com. A hnuai ah hin Chin Brotherhood seal an khen. Ralrelnak fehpit rero lai, raldonak tuah rero lai a si caan ahcun kan doksannak, kan theihhiarnak hna pawl hi sup awk ṭenṭo a ṭul rori a si. Cuvekin thu a thantu pawl khal in thuthei si duh, theihmai si duh, cuh helh zet ih thu post hi kan uar lo hramhram a ṭha. A san cu a hmun ah kan nau le kan inn kan lo mipi hrekkhat an tang lai ṭheu ruangah a si. Tuah hin Falam khalah, Mindat khalah cuvekin kan nau le pawl a hmun rori ah thih le nun karlak ah nunnak thap in ral an do rero, ral an rel rero. Ralrel timi hi meithal kah thiam lawng a tawk lo, ralrel thiamnak hin lai a rel zet ih cumi ah a thupi bik cu anmai sung hman an biak awk dingah information a put darh pang ding ti phan ah ṭong thup tla an hmang ṭheu a si. Culai lakah hmun him ih um tahratin hrekkhat tla cu ramdang hmun hla ih um tahratin thuthang cuh helh men ruangah operation feh rero lai tualsung dinhmun update rak tar zekzek kha a ṭha lo. A vung ṭha lo sinsinmi cu a dik lomi mipi theihter tla kha a ṭha lo sinsin. Kan post dan ih zirin hrekkhat update tla cu a hmun ih ral a do rerotu kan pacang ṭha pawl ih nunnak zuar rero thawn a bang aw theimi tla an um. Ralrin a ṭulnak san a cipciar deuh in kan vun rel ding ih, tahṭhimnak ah cutawk khatawk ah kan ralkap an thleng zo ti vek maw, lungawi tuk lamah si maw, ziang ruangah a va si khal le, mai deih men khal status tawite men hrekkhat cu comment tiangin kan ralrin a ṭha. Kan ralrin thiam lo a si le khavek kha kan ral lam pawl hnenah information kha kan va pe, kan va vur rero vek ah cang thei. Cun tute kha, tu cia kha cutawk khatawk ah bom cuvek a ra tla ti vek tla hi cuh helh tuk ih post zul zo lo a ṭha. Ziangahtile real time target location kan va pe ah a cang. Hrekkhat ca post tla cu an ralring lo ih mithi zat, cun a tuahmawh zat ti vek, tuahmawhmi um lo, himdam tein kan um ti vek khal kan tar si le aw kan ṭhelh deuh maw, cutawk kan vun kap hrih ding an ti. Ani hitawkah computer thawn GPS in an zoh thluh ih degree cu zat kan ṭhawn a ṭul timi an hrangah hlawh nei loin information kan va pe ih nan ṭhelh deuh ho khaw, tu khami si kehlam kap deuh run kap hrih uh ti va sim thawn bang aw. Coordinate adjustment tuahnak ah an rak hmang ṭangkai thei zet a si. Adjustment timi cu malte vun rem deuhnak. kan ṭhelh deuh maw, cutawk vun bat hrih kung ti, kap sen sen seh, ngah seh, thi seh ti thawn a bang aw thei. Innkang zuk maw, hriamhma ngah zuk maw, kan tarmi tla khan damage lo le fire power an ti, a siatsuah theimi zat, ziangzat hrawng kha ti kan vun kah ah khan a siatsuah ti vek kha an kah thluh ve ten a kaptu pawl cun an zoh kher lo tla si mai thei nain social media pawl i ca pawl, update pawl, comment pawl an ta thluh, an kut hnuai ah um ti kha, Facebook tla cu an kut hnuai ah um ti kha kan theih ṭul. A rak zohtu hi computer thawn cuvek rak study tu information department hmuahhmuah an kut sung i um tikah cumi sin thuthang an vun la khawm ding i kha cuvek a ṭul lai, cuzat hrawng kan tuahmawh thei zo, cutin ti bet uh tin an ralrelnak ding planning timlamawknak kan va bawm rero thawn a bang aw thei. Cutawk kan mipi in an la thei zo, cumi an la rero lai ti vek tla hi ground situation tualsung i a hmun i a dinhmun diktak hi real time in post kel a si lo. Kan mipi ralkap pawl i an ralrel dan timtuahnak a hnaihnok thei, khatlam pawl in vanzam le pukpi thawn in run kap thei, cumi ruangah an umnak, an laknak cin ti vek khal post lo te i sup awk thei a ṭha. Cuihsin mipi ralkap cuzat khazat an thi, hriam an tuar ti tla hi cu a rel i rel lo ding. Himi hi anmah kan do ral pawl thuthang kan va pe lawng si lovin kanmah sung lala ah khal mipi si maw, ralkap si maw, thinnaunak a suakter thei. Khatlam ah kan do ral lam pawl a phurter ciamco thei si. Kan ralrin a ṭul zet, kan dinhmun, kan hriamtuar zat ti vek khal online i kan post kan sim thanmi hi thil ṭha lo zetmi a si. Cutawk khatawk vengpa ka vun bia i bom tla awn ka thei, meithal kap awn cutin ka thei, cutawk hrawngin, cutluk tla hrawngin ti vek an relmi pawl maw kan vun post a si le, ziangha hngor thei ti le, geolocation an ti, pathuai a ni ṭha ihsin cutawk hrawng, cutawk hrawngah kan ral pawl an thleng ti kha an rak thei thei. Cutawk hrawngah an kap aw rero, aw, vanzam in kan kap ding si le, location kha computer in coordination an vun hawl ding i, hitawk zawn va thlak ding, cutawk zawn pukpi in bat ding ti vek an target hmuitin kan vun bawm rero thawn a bang aw. Tuah cun mipi kan um nawn lo si maw, cuzat khazat an tang lai timi kan rel a si le, kan ral lam pawl hnenah an battle tactic an ti, an ralrel dan ding tactic pawl timtuah dan ding kan va sim ah a cang thei. Ṭhimnak ah in ur tikcu, bom thlak ding tikcu ti vek an theih phah thei. Kei hi Lepan chawngmi ka si i pukpi in a voi 100 cuang in kap zo i a poi zet cu a tikcu ah a hmun rori ah a zuk thawn thutheih duh tukin an post hul ho ṭheu tikah, aw, kan ṭhelh deuh maw ti in run kap sal seh ti thawn bang aw. Cule zuk le video ti vek khal a ṭul tuk lo ahcun real time ah hin kan post lo a ṭha. Real time timi cu atu rori a sar hu lai i post mi kha si. Mina hrang thlacam kutdawh vekin cuzat cu khazat mina kan um, tuahmawhmi a um ti vek thlacam kutdawh vek i rau tak i post mi khal khan ngaingai cun casualties information kan va pe a si i an ralrel dan an bet ṭul ṭul lo ti zat an rak theih phah thei. Russia i zirsuak nipingya technology lam khal thiam zetzet pawl an ralreltu ah hin mi tampi an um ti hi kan theih a ṭul. Hrekkhat cu a mipi ralkap lala tla in an ral do lai rori ah an video thawn an ṭanhmun lang ti vek zaihmi tla um i a leh hnu a ral dai hnu ah cun e kan lawmpi zet run post seh poi lo, a tikcu lai ah tuah lo dingmi si. Kan zuk, kan video ti vek pawl hin le kan ralthuam neih zat, kan thazaang zat, kan tumtahmi, kan umnak hmun location, kan thlen ding caan ti vek pawl tla kha kan va sim rero, kan va than rero, mah le mah nunnak kan va zuar aw rero ah a cang thei. A lenglam mi tla cun mah thawi pehpar lo cu rak sup awk ṭenṭo ding. Ziangahtile a sung um pawl in cumi thluh le cumi an tuah ding tiin planning suaitu an si i anmah i an tuah kha a tawk. A tikcu tei official thusuak hngak thei lo i kan doksannak khan kan naulei nunnak, kan inn kan lo a tanglaitu mipi pawl i nunnak kha a va siatsuah thei ruangah cuti pahnih cu cuaithlai tonin kan doksannak kha cu sup ṭenṭo ding kan si. Pafa sabawh i kap aw ti a fapa in rak au i sakhi a tlan i Jason a rak au ti ei sakhi in Lai ṭong a thiam sawm ti vekin kan rallam hin kan i Chin ṭong i kan post mi an thei ding sawm tin ruah ding si lo lawlaw ṭong le tuan nei tam tuk an sungah kan Chin ṭong phunkim ṭong dangdang khal thiam ṭhehtu letsak theitu hi an vul in an kol ti kha kan theih dingah poimawh. Kan rel zo vekin frontline shih dan lawnglawng i feh an si lo i a dung ihsin back up tu, support tu, vanzam lam in siseh, ke ralkap in siseh, computer thiamnak lam pawl thawn zung ihsi rak to ih information pawl lakhawm rerotu, cuih an lakkhawmmi pawl vun ṭhimton tahratin solution pakhat a phi pakhat suah ih an ralrel dan run tidanglam ding le hmainawr ding dan, bom thlak ding dan, pukpi kah ding dan tiang ziangkim command run petu pawl kha mithiam sang zetzet, computer le technology thiam zetzet pawl ralrel dan ramdang ihsi zirsuak mithiam tampi office ah to ṭhepṭhep pawl in command an pe ti kha kan thei a ṭul. Mah ih post kherkher khal a si lo, mi pakhatkhat in cuvek a rak post si tikah comment maw, react pakhatkhat maw va pek tikah khai post kha kan larter a si. Social media timi cu computer software program ih suaimi a si tikah engagement tamtam kha mi hmuh tam dingin an pho lang aw a si. Zohman in va react lo sehla, va comment lo sehla, hnaset tun hrim sehla, a lar lo ke, khui hmanah mi phone le mi wall ah a va lang mal ding kha si, a lang tam lo ding kha si. Thinheng lam in si maw, a ṭha lo tuk ti vek maw, kan va comment hleihlo, kan va share, hi vek hi a huat um tuk ti kan va share khan kan ṭhuahmang kan ti lai ah a rak lar ziar thei. Thusim than awk duh le information hlawm awk kan duh khal a si le, Messenger hman hi duhthusam in a him lo ruangah Signal ti vek app dang a himmi pawl ihsin sim than awk kha a tawk viau. Kan duhdawt ih kan seherh ngaingai a si le, ziangkim a ti theitu kan nunnak le nehnak sunnak parih thu a neitu Pathian hnenah thlacamsak rero kha a tawk zet a si. Cun zamrangte kan thlacam vek ih kanmah khal ih a tak tuah kan duh a si le, tirawl san zawngin an ṭulsammi sawmdawl le bawm zawngin a hmun ih umtu pawl pehtlaih ih bawm kha kan ti dan ding ṭha bik cu a si sawn a si. Ṭuanvo neitu in official in statement an run suah leh ding thusuah an tuahmi thinsaute rak hngah kha raldo kan bawm rero a si ti thei in thlun thei cio kan zuam hram pei uh. A netabik ah confidentiality timi ṭongfang pakhatte hi mallai vun rel kauh ka duh. Humanitarian principle ih a hngeṭek pakhat a simi confidentiality hi ziangah so a poimawh tuk ti le, rambuai ti vek dinhmun kan si ruangah raltlan pawl va bawm ih kan bawmnak pawl zuk ciamco tahrat ih kan post khan an hrangah an dinhmun a ṭihnung um thei. Kahdo awknak a thlennak hmun ih mipi pakhat tualsungmi kan rak si ding ih kan theihmi information le zuk le video si maw kan rak post zuk zo cun a do rerotu le kanmah lala hrang khalah ṭihnung um zet dinhmun ah kan thleng awter rero thei a si. Confidential timi cu mai sung thu awm sung ih ret ding, pakhat le pakhat sungkua member ngai lawnglawng sim than awk, theihter awk dingmi thil tinak si. Confidentiality hi kan ralrin thiam lo a si le mi zah umnak kan siatter thei, kan nunnak in siatsuahter thei, ṭihnung um zet dinhmun ah in dingter thei a si. Kan Lai thufim ah ṭanrual cu cahnak timi kan rak nei. Ṭanrual timi ah hin thathawh lui lo zawng ih ṭanrual a um. Sup awk theinak zawng ih rak ṭan khal kha ṭanrualnak phun khat a si. Tuiṭum ah hin thu kan lung zet ih kan ṭangrual zet hi a lang ih lungawi um zet. Mi hrekkhat in information leak out ding, a put darh ding zawng ih a rak tuan um si khale, hnaset tun in thei lo vek ih kan umsan kha ṭanrual dan phun khat a si thotho a si. Kan umnak, kan thlennak hmun cio ah Pathian kutcak in in humhim khawm hram seh. Nunnak thap in ralhmai a tawng rerotu kan pacang ṭha pawl bulpak pakhat cio Pathian kutcak in kilhim in humhual hram seh. Kan zaten thla kan cam kei uh. A rei hlanah kan Chin ram Pathian in zalennak in pe hram seh. Ka lungawi, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.